Shalom. Tapasahat maibadah parmingguat ta tu debata martang yang nahohom mahita. Amin. Puria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nungasahat hita di minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan di aka naung moding. Di pasunggulhon mingguon doho tuhita memet temori lapatanna ingot ari hamamatem. Domutusi kami parhalado pasahaton tabe tuhamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma nang dihamu parhaladonan. Martitibedo saluhutna. Tabuls do ragam ni akkana masa di hasianganon. Laos tahilala do, laos salpu do HP saluhutnai. Alai tahirim do banua gijang inganan na hot rodi salilengna. Marhite topik minggu sadarion. Rodi salilengna do pamaretao dot harajau ni debata. Ayatama di debata para siwahai naung para dehon inganan na yang baru dihita. Atong bongot mahita tu hapor saon na badia. Tapuji jala tapasanga madebata maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus.
Dohot gor ni tondi parbadiang, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut do saluhut daging. Jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga malos bunga-bungai. Alay nahot do hata ni Tuhan, rodi saleling nileling. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungile honok kuma tuho tupal hanguluan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu. Hodo na punah hami. Manang mangulu manang mate pe hami. Nang pemardalan hami diruraha nilinggoman ni hamatean. Dang huhabi hari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tartiup hamatean manang tanoman be hami. Ay hodo Tuhan nami. Naung humokop hami. Jalahona punah hami. Roh hami nuaing tuho mangido. Sahat tuho matod dinami. Dohot daging nami. Asa diho hami manang namangolu, manang namatepe. Sa itiyo matangan nami. Urupi hami marhite-hite gogomi. Asa sahat hami tu hanguluan naso rasuda. Amin. Marid de mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di akan amoding. Sadarion ima konfesi HKBB biddu 15 parningotan di namoding. Taha persyai jala taha tidak kudo hamateani ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion. Maradian maibana sian sadok ulaonna. Adong haluaod di akan aporsea, pabua Yesus Kristus naung hehei di panguluhon jolmai sian namate. Ibana do Tuhan ni namangolu dohot namate. Martua do namate di bagasan Tuhani, nasatia rodi ujungna. Di patupahuria ido parningotan di akana modding laho padungohon hapor siauta. Marningot ajal tasadiri huhut padohotot pakirimon di hamonangan ni Kristus. Manaluhon hamatea. Songoni nang pakirimon di banua gijang sabulo ni todita. Dohot di
hadodomu ni naporseai doho Tuhan debata, saha tuna roh Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon, taodol hodo pakirimon di haluaon ni jolma sian akkanamate di bagasan Yesus Kristus. Taalo do pikiran na maddok, boy na mangalo majalo pasu-pasu, siyan namate. Taalo do pikiran na maddok, pabuwa na adong pardumuan ni namate dohot na mangulu. Marhiti tangiyang, taalo ni do pikiran na maddok, ikon pajongjong tugu laho pasangapon na modding. Dalam pangalapan pasu-pasu tu pinoparna. Jalamar hite podaon. Tatulak do sude rumang ni na pinodahon ni ugamo si hasi pelebeguon. Lumobi poda taringot tu toddi namadok. Tading do toddi di namatei, jala toddi ni namatei gabe begu dohot sumangot. Di parningotan di namoding si paratete honot tado madok moliato do tu debata di namarningot ulaon nadinggan uju di ngoluna. Alai dangna mangigil pasu-pasu dohot tadda siar-siaran sian naung moddingi. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Marid de mahita. Oh
tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumuru. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asiniroham na godangido. Saya asi maroham mida sadok bangsom nami. Saya sama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha doho pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Umokopita gabe dosa do ibana. Naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Asa nga po madi debata na di gijang. Amen. Marid de mahita. Tatangihon mahatani debata turpu epistel di minggut tasadarion imana tarsurat di pangukapon bidu 10 sada mamukka sian ayat 15 rodi ayat 10 sia dungi di palu-palu suruhan napapituhon ma sarunena jadi masa masuara nagugu di badua gijang akta di padok nunga sahat tututu hatai doho tu Kristus nai harajaon ni hasianganon bangkit raja maibana rodi saleleng-lelengna ninna nasidama namadok mauliate do hami tuho ala Tuhan debata si gonggom sa luhutna na mangolo nuaing nang najolo ala naong bialiton ho hagugoommu na balgai jala ala naong bangkit raja ho. Dungi taruka majoro ni debata na di banua gijangi. Gabe tarida mapoti perpadanan na di zoronai. Jadi masa ma akka hilap dohot suara, ronggur dohot lalo, nang abolas na balga. Ido saat na, martua do akka na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marid di mahira. Surgawi
haporsiatai songon na hinatindakon ni dongatta sa haporsiaon di sa dok portebion ra mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosa natu mo palangi dotang au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bagabean si Anton di Porbadia natu mo palang ido tu hatta natu maun labir di banguman ni Silatus namate terpajal di bana hinau persila na tua tu banua toru dung di tano na mula mangolu diare patulu na manai tu surgo lau hundul di siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di simai mana pai so manguhumi halak na mangolu dohok namate au porsea di ton di Porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot hasisani dosa dohot dia hatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak nang mate gol nangulan na sa sudah amin tabigema korpujian sian inahanna tabege matiting na maragam di huriata Salam. Tabege matiting na masa di dugasan na saminggon. Ikting Minggu tanggal 24 November 2024. Naparjolo, guarne Minggu. Sadereon ima Minggu pa 28 dung Trinitatis, ujung tahun perhuriaon. Do topik Minggu, ro di saliling-liling na do pamaret tahun do harajaon ni debata. Paduahon tik tinamaragam. Parjolo, Minggu ujung tahun perhuriaon.
Sadedeo Minggu 24 November 2024, ima Minggu ujung tahun perhuriaon. Laos perningotan ni akana moding, jala sadedeo bigiota, maguar-guar ni ruas ni huria HKBP Tangerang Kota, nong moding di bugasan setahun perhuriaon. Mamuka siang tanggal 26 November 2027, sahatu tanggal 24 November 2024. Hombartusi mamuka mingguan, masuk masude kegiatan ni PA kategorial, pertangyangan week, parguru malua, pabuhalion ni calo situa, doho sermon perhalado. Paduahon, permingguan minggu Advent keluarga. Di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024, huriata memasuki minggu Advent perjolo, tahun baru perhuriaon. Jale di patu perhuriata do, permingguan minggu Advent keluarga, diganuk permingguan. Huhu di patu pado, papungupelean keluarga. Jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Nasorang, nunga di basa-basa hotuhata, sada danak bawa. Di keluarga ni Amang Mario Sinaga, Inang Maria Evatri Tapubolon, na di hari Sabtu tanggal 10 November 2024. Week 24, energi 20 15 siapulu. Hipas do dak dana hirap do natorasna. 2. Ruas nataba. Sadarion Minggu 24 November 2024, nunga gabe ruas ni huriata. Ima A. Amang Hartonas Matupang, Inang Paulina Ros de Lima, Nenggolan, Pidasian Hakai Sibagading, Resort Pangaribuan Tengah, Daerah 2 Silindung, Pangaribuan. Maringanan di Jalan KP, Bali, RT 007, RW 004, Kalidres, Week 4, Energi 24, Sadapitu 80. B. Amang Edi Aritonang, Inang Gusta Hasna Nurhaida, Simangusong Rapdo Sahala Dadak Yanakonna, Pidasian HKBP Persiapan Resort Bumi Anggrek, Distrik Saplusia Bekasi. Maringanan di Jalan Dan Mogot, kilometer 16, Gang Madrasah, nomor 10, RT 02, RW 0 Sada, Week 4, Energi 24, Sadapitu Walusada. Tikting Perbagason, Tikting Paduahon, na yung majalo pamasumasyon Perbagason ma Calvin Smith Hotsman si Tinjak, anak ni Amang Hotua Parulian si Tinjak, tubuh ni Inang si Tua Rita Eliana M. Simbolon, Ruas HKBP Harapan Baru, Resort Harapan Baru, Distrik Saplusia Bekasi. Doho Orwana, PB Marta Uli Marpaung, Ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Bur ni Amang Panahatan Marpaung Nahinan, tubuh ni Inang Rumiris si Pahutar Nahinan, naung majalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumosuo di patupa di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 di HKBP Harapan Baru, Resort Harapan Baru, Distrik Saplusia Bekasi. Tikting Paduahon, na yang majalo pamasumosuo Perbagason ma don ni Mukhtar Haryanja, ani Amang Manaur Haryanja tubun Inang Teorima Silaan Nahinan, Duma Gultom Ruas HKBP Lubat Tubing, Resort Onarungu Distrik Pitu, Resort Dohot Orwana, Santri Nopalina Simbolon, Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Buru ni Amang Mandapot Simbolon tubun Inang Kirma Naibaho Nahinan, nong manjalo partupolon na di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasumasua di patupa di hari Sabtu tanggal 30 November 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul 8 WIB. Sinode Godang memuka tanggal 2 tanggal 2 Desember 2024 di Patupa HKBP Sinode Godang na maringanan di Seminarium Sepoholon Tapanul Utara, ima na laho mamilit akauluan ni HKBP doho 32 preses
tu periode 24 satu 20 lalu. Tatangnya koma asa denggan merdalan sinode jala borha do padi HKBP Resort Tangerang Kota Pendeta Sabar M. Mandulang SPD utusan sinode Godang Sian Resort Tangerang Kota dohot situa juara W. Siahan dohot MPS Distrik 20 Sada Banten situa Dorlan Siahan laho madohoti sinode. Pelea tu HKBP Resort Tangerang Kota. Saderion Minggu tanggal 24 November 2024 tapatu pado papungu pelean tu HKBP Resort Tangerang Kota laho manupahi partamueon peserta sinode godang HKBP partordingna pelean sada A, sada B, dohot 2 andorang sojamita. Pelea tu HKBP Resort Tangerang Kota di bagasan amplop di pasaha tu Jolodung 10 jamita. Perayaan Natal Parhalado dohot keluarga. Di Patupa do Natal Parhalado dohot keluarga Hobartusi. Di Patupa ma geladi bersih hari Kamis tanggal 20 November 2024 pukul 10 siawip di gereja. B. Par minggu dohot pesta Natal minggu tanggal 1 Desember 2024 pukul 10 di gereja. Jadwal ibadah minggu. Hombartu pelaksanaan Natal Parhalado di hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 alani par minggun gabi di Patupa tulu hali. Ima pukul 6, pukul 8, dohot pukul 10 sada. Jalan pasoh ma par minggun pukul 10 dohot par minggun 10 tulu puluh. Pendaftaran CD khusus. Di Patupa Huriata do marguru makatidakon haporsiaon khusus tu ruas naung marumur 21 tahun tu gijang dohot na mangula karejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran memuka sian hari Senin tanggal 25 November sahatu tanggal 1 Desember 2024 marenganan di kantor Huria. Dekorasi Natal di hari Selasa 26 November 2024 pukul 10 Ima partikian batu pahon dekorasi Natal di gereja. Pinangido matu sude aka kategorial khusus seksi perempuan dohot NRN HKBP lao parsidohot di Ulauni. Pikek bulanan dohot bulan Desember 2024 ima amang pendeta Maridup Purba MTH. Koinonia pelayanan persekutuan. Latihan Natal sekolah minggu, hombartu pesta Natal sekolah minggu di Patupa do geladi kotor minggu tanggal 24 November 2024 pukul 10 tolu sahatu tanggal tu 15 tolu puluh maringana di gereja. B. Geladi bersih Sabtu 30 November 2024 pukul 10 tolu puluh sahatu pukul 10 tolu puluh maringanan di gereja. Asatat sosoi masude yanak kota sekolah minggu madohoti Ulauni. Seksi perempuan. Hombartu pesta Natal seksi perempuan HKBP Tangerang Kota di Patupa do latihan liturgi di hari Senin tanggal 25 November 2024 mulai pukul 10 WIB maringanan di gereja. Marhita tiktingon pinangido matusude peserta liturgi sian week asa madohoti Ulauni. Patuluhon latihan Natal seksi ama di hari Rabu tanggal 27 November 2024 di Patupa seksi ama HKP Tangerang Kota do latihan Natal hombartusi dipangido ma tu sude aka seksi ama do panitia Natal do sude peserta liturgi sian gan week asaroma dohoti Ulauni. Latihan Natal di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Papaton geladi bersih. Geladi bersih latihan Natal lansia. Di hari Selasa tanggal 3 Desember 2024 geladi bersih punguan kor lansia dohot peserta liturgi lansia sian ganuk week maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB. Dipangidohom matu sude kor lansia terutama tu sude peserta liturgi asaro madohoti Ulauni.
Palimahon, Natal Remaja na Pasobulong HKBP Tangerang Kota. A. Di hari Rabu tanggal 10 Desember 2024 pukul 10 siang, geladi bersih Remaja na Pasobulong HKBP Tangerang Kota, dohot di hari Kamis tanggal 10 Desember 2024 pukul 10 siang WIB, geladi bersih meringanan di gereja. B. Di hari Sabtu tanggal 21 Desember 2024 di Patupado Natal Remaja na Pasobulong HKBP Tangerang Kota, di Aka Remaja doho na Pasobulong HKBP Tangerang Kota, nanaing maddohoti ulawni, boy madu pasuraton diri melalui link nung disagihon di grup masing-masing. Seksi Manang Punguan, akun media sosial Remaja Pemuda HKBP Tangerang Kota. Manang boy ma dihubungi panitia Natal Remaja na Paso di kantor naung tertera. Andre Silitonga dohot Yobel Sihaan. Pelayanan Marturia, pelayanan kesaksian. Paduan suara Gita Serapim Mamuka Saderion. Paduan suara Gita Serapim Nunga gabe bagian ni Dewan Marturia. Nunga terpilih pengurus naik baru ima periode 24 1 tahun 2026 ima. Ketua David Slamet Sianipar, Sekretaris Diana Panjaitan, Bendahara Rosmeida Marpaung, Tuhan Mana Mangaramoti. Ucapan selamat. Pangulan Nagok Tiki Parhalado do Sudia Ruas, Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh tu walu puluh tulu halak ruas ni Huriata do selamat ulang tahun Pardonga Sarepeon 75 kakak. Hata ni tu hata nama dok saya dileho matu ho si subut roham asa di pasau ma sakami tersurat di Pasalame 20 ayat 5. B. Tu aka ruas ni huria na tongon di bugasan parsahiton saya ditupak ko Tuhan ma gogo dohot hai pason tunasida. Song ni matikting minggu sadarion di akatikting naso tarjahahon nuaeng tajahama di buku acara digital nong satu grup WA ganup week molo adong na akan nahurang takas di panuratonon doh di pajahahon di tiktingon asa di patakas ma tu parhalado di week tabi manang tu sekretar ni huria di tiki jam kerja saya di pasu-pasu Tuhan ma pakobasyon ni huriata jalo di pasu-pasu Tuhan manang parhalado doh ruas lau patupahon aka ulau nadenggan di huriaon ban hasangapon di guar ni tuhata horas. Tabegema kurpujian sian ina Kamis.
Tauduti ma acarata. Paningotan di aka naumoding. Nuaing sahap mahita tu parningotan ni aka naumoding. Siat tonga-tonga ni huriata sataon par huriaon. Imasian 26 November 2023. Sahatu 24 November 2024. Maret de mahita. Hamu akadongan saha porseaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion ingotot tado akadongata naung jumolo modding sian tonga-tongata di bagasan sataon parhuriaon. Nang namak ngaruk kari lungun manang sidangolok kita nuaeng disi. Ai tapatu pape parningotan di aka naung modingi napaingotok kita doi pabuahi tape moding do muse songodongata naung modingi jalata haporsiai do dada hamatean ujung ni pardalanata tungdalan hangoluad doi songon nidok ni Apostel Paulus tuhuria Korintus. Ai apala Tuhanima natuat sogot siap banua gijang mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohok mardongan sarune ni debata dungi hehema jumolo akka namate akka namarhite-hite Kristus maredde mahita. Akau maguar-guar ni ruas ni huriata nau marujung ngolu di bagasan nasa tahun par huriaonon. Hujahama sesuai dohot nomor urut. Tanggal parmodingna dohot tutup umur. Na parjolo Thomas Hartono Pajaitan. 26
Modding 20 November 2020 tutup umur 41 tahun. 2 Mai Jernih Mahulai. Modding 10 Januari 2024 tutup umur 40 tahun. Tolu Nasib Marudut Pardede. Modding 27 Januari 2024 tutup umur 50 tahun. 4 Juangga R. Simajutak. Modding 6 Maret 2024 tutup umur 77 tahun. 5 Hulman Pajaitan. Modding 21 Mei 2024 tutup umur 40 tahun. 6 Bonar Heri Tapubolon. Modding 26 Mei 2024 tutup umur 71 tahun. 7 Situa Jackson Tabunan. Modding 20 Mei 2024 tutup umur 50 tahun. 8 Relly Helderia Manalu. Modding 10 Juli 2024 tutup umur 60 tahun. Sia Berliana Simamora. Modding tanggal 2 Agustus 2024 tutup umur 74 tahun. 10 Ebin Rudianto Silaban. Modding 26 Agustus 2024 tutup umur 40 tahun. 10 Sada Hendro Maringan H. Panggabean. Modding 31 Agustus 2024 tutup umur 30 tahun. 12 Marlita Laurentina Simaremare. Modding 10 September 2024 tutup umur 45 tahun. 10 Tolu Situa Victor Sori M. Situmorang. Modding tanggal 20 Oktober 2024 tutup umur 70 tahun. 14 Mesta Sitorus. Modding 21 Oktober 2024 tutup umur 60 tahun. 15 Tinurmina Silaban. Modding 30 Oktober 2024 tutup umur 72 tahun. 16 Yosep M. H. Simaremare. Modding 10 November 2024 tutup umur 20 tahun. Asa Punguma Sude Ama Sia Halak Ina Onom Halak Naposo Sahalak Pungu Sude 10 Onom Halak. Nunga maradian nasida sian nasa ulauna di Portibion. Alai nakpe ikon ape tuganup jol mahamateani. Songon naung masa tu aka haholongan ni rohata naung jumului. Di bagasan pangaramotion ni debatado nang akai saluhutna. Ai Kristus do Tuhan ni namangolu dohot namate. Didok di pangukapod 20 ayat 12. Dungi huidama akanaung matei, akana met nang akana balga, jongjong di jolo ni habangsai. Jadi diukap ma akka buku, dungi diukap masada buku na asing, ima buku hangoluan,
gabe di uhumi maakkana matei, marguru tu natarsurat di bagasan akka bukui, obartu naniula nasidabe. Porsea do hita, Tuhanido nama jauh hita muse, asa masih paidaan di labung ni tuhatta, alani i rap jongjong mahita huhut marede. Atong tapuji madebata ala di parade di hita inganan nasonang na adul umuli jala dumingkan sian nasana adong di hasianganon inganan nahot rodi saleleng nileleng na. Amen. Huddul mahamu. Marede mahita huhut papungu pelian sadaa sadabe dohot pelian paduahon. Yeah.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhut na amanginang. Hata ni debata jamita di minggutta sa darion. 5 minggu ujung tahun parhuriaon huhut parningotan ni akka namoding. Natarsurat di panurirang Daniel biddu pitu mamuka sian ayat sia rodi ayat 14. Songonomma didok disi. Sai hupanot noti doi paima di pajongjong akka habangsa jala huddul tusi ibana naso suda arina. Ia paheanna saksakdo songon itak jala obuk niuluna songon hapas nabinusur. Ia habangsana songo jilam-jilam niapi. Jala akka rodana songon api na marnala-nala. Ruar dosada sungai api. Dalam mabaor sian adopanna maribu-ribu akana marsobba tu ibana. Dalam marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi. Dungitar pacang ma luluan jala terbuka akabuku. Jadi saihu panok noti magumodang ala ni suara ni akahatana jukat akana hinatahon ni taduki. Saihu berengi paima tarbunu binatangi jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunon tuapi. Jala tarapas huhut pareta sian binatang akana tinggali. Ainunga dibuhul tiki dohot jom ni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin. Gabe idama ro sahalak marhite-hite obun di langiti songon anak ni jolma. Jala sahat ibana tu ibana naso suda arina. Jala tarboan ibana tu jolona. Jala di basa-basahom matu ibana pamaret taon. Dohot hamuliaon, dohot harajaon. Jala saluhut bangso home, dohot halak, parpakuling maragam-ragam, marsoba tu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaret taon na, nasotupa mucat sian ibana harajaon na pe, nasotupa pesat do, ido sahat na. Hurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar ni hatta Yesus Kristus. Nungatol has hita tu ujung tahun parhuriaon. Laos parningotan di akka namoding. Namarlapatan marhite minggu sadarion salah satu huriatta HKBP do na sai mabahen parningotan di akka namoding sebelum Advent. Paingoton hita, paingoton huria, madok ternyata songod dongat tanaung jumuloy, songonido hita muse. Salpudo sudi. Martitibero na ditanoon. Taingot do angka dongatan naung parjolomodingi naung jumulo sian hita manopok tuhatta.
imaha porsiauta. Parjolo nasida manopot tuhata. Natape kolong nirohatta tu nasida ninnaroha tay nangrak do penyan kita doho nasida nang sumuloy. Alay duminggan jala sumitong do sakap ni debata sian akka pangiduata hagiota. Jala hita pe akamanginang ditikina taha do tusi jala maruzung do ngolutas sian hasiangano. Nama si joloani do hita. Nasida majo parjolo. Menyusul pe hita muse. Nakiningan tidok edde nipunguan inahanna. Adiga doaulao tusi. Ate, berarti nga dihapor siya hamu hape surgo yadong ate. Romuse inakamis masihol tusi. Memang adong do. Hola noon, didok kamu naking adigat do tinggal honokku portibion do hot tanoon, memang dak taboto. I marahasia ni debata. Harorona petu portibion padua halihon mangalap hita na porsea, dak taboto tong. Wah sarang dipabuat Adong madok molo dipabuahian ro panguli itor hatok marmekap lau tu salon hape dangihian aslina alai molo to adong buah-buahna songo dia aslina bayi di ida ima di dapot. Nah itu tarsongonido na zulu pertadang gudang do pertadang dang marbuah-buah asa dibereng wahado ngamar suri manang dang dope. Jadi rahasia ni debatadoi alai terhirai magobaran tidak diberitahukan kapan dia datang, bahkan maut pun hamatean natuhita pe dang dipabua marumur nasau mahomod dingdang ninna manang marsugut pukul nasau ninna dang. Alai di sosohot tu hatta Yesus do tu akasisian na tu akana porsea radema hamu. Tadi hari pe parrona radema. Didok dongan nahea marsiajar di Jerman. Di gerbang perbedaan tempat makam digerbangi di surat todo lapatan nama hudok didok disi kami saunari kamu muse digerbangi jadi ganup napataruhon naujumolo itu udeani saya dijahadoi au saunari kamu muse kami sekarang kamu menyusul. Tunggu nakurot naking masih juluani. Tahap porsiai mama memang songoni do. Adong name met jolo na sato nga umur taur matua. Molohita mangidohon kay parjulo ma na parjuluhian. Kay saur matua ma pangiduatta. Alai sakap ni debatado naum muli. Peringatan orang meninggal mengingatkan kita pada dua hal. Nah perjolo, hidup di dunia ini hanya sementara. Dan apa yang kita miliki dalam hidup ini pada akhirnya akan berakhir. Akan ditinggal, semuanya akan berlalu. On ikon takasdo hita maka porsiayo, tangadong nahot.
apa yang kita miliki sekarang salpu doi sudi. Las niroha penuaing diae manang ta adopi, manang arsak niroha martiti do. Maka sepahit apapun kehidupan yang kita alami, jangan sampai kehilangan hapurseaon iman. Unang gabe har hapurseaw tay, gabe lokang tangata sian nama kaul hian, gabe buka ujunga gabe madabu. Madabu boedo ala nilas niroha. Saat dia menderita dekat kepada Tuhan, tapi setelah dia terberkati, dia jauh dari kebenaran Tuhan. Saat dia menderita, anggon, memang molo marsitaw no niba, saya nijau Tuhani, saya pinasahat alu-alu niba tu Tuhani, alay molo at tarliling do manangdang maralus, boy do gabe laos somanahan iba di si tahun ini. Adi yang badah saya ni habur zuhon, hape tonggo songonon ninna gabe madele. Alani dalam waktu senang atau susah, ditiki las roha, manang ditiki jut marsak iba, hot mahita di bagasan Tuhan ini. Jangan pudar manang laus pedem hapor seota. Alani namasa di Portibio. Napa dua hon, jika kita memperingati orang meninggal, mengingatkan bahwa kita akan memasuki kehidupan yang kekal. Jadi hamateani parhiteyat do hape, dalad doi, lahotu mopot surgui. Sahalinari akamanginang patut do hape di surat to di silang tay, di silang ni akanong jumuloy, di son maradian, dang di surat to di son modding. Balgadoy di surat to, di son maradian, itu kata iman doi, hapor seaud doi. Ido korni akay natanakingani. Salpu Portibion alay nung nga di parade de bata, inganan na manoktong yak ka na porsea. Jadi molorope hamateani na marari doi siyan akka ulaw nabi. Nakiningan sa plonom na modding ruas ni huriat tata nasataw parhuriaw non. Gumudang do ama na modding. Dia halak. Ina onom halak. Berarti nama situaonon gumudang ina. Itu dah. Gumudak kamu nama situaonon. Yang gunong moddingi nungasay be di ibana. Dang diae be lasniari ariudan songonatwari. Dang be diae be. Dang diae be namale manang na butong. Dang adong be disi diae lasniroha manang arsak. Nungasalpo. Tidang masitahonog be akanang jumuloy. Na masitahonon kita na manguluon na tinadikon na do. Jadi molo siyan angka-angkaon gumudang makainat na marsitawonon. Alani margogo mahamu inangate. Kalana huida gumugo do hamu. Memikul kuk sitaonon na ape tu hamu. Hui taridai baik di pertangyangan baik di permingguan saya gumudang do hamuro. Marsaur dohot Tuhani. Pasahat to diri na tu debata dohot tu mangihok kata ni debata. Na mangihut akamanginang di baheni taulahom manasa nadengkan na tau halomuan itu hatta
asa nakpejumulo na sida parpudi hita taha porseay bisa datiki pajupang do hita muse. Oddo nuaing buha molo tutudo o taha porseay mago manasa arsak. Unak palilik kutangis. Apusan ni debatado ilu-ilu ni na marsitaonon ala arsak. Memang rikot do amanginang. Adong do hatan itu hatan nang diedetta. Molo hujamin manang huhilala nga parjab barau di hangoluas sugut adong dope holsota. Adong dope sisari honota. Naing doho niyan haholongat tay. Rap dohot hita tubanua gijang. Ima holso. Unak kolanau. Ala ikodoho mania suamiku. Ikodoho istriku. Ikodoho manian anakku. Ima pangiduatta. Alanita memehon anggo manotuhon ibana dohot Tuhanido. Tang bui botcengon. Tongon nama si peda motor dipudi bana tabuan. Dan olah salah kudo. Istriku do Tuhan dang bui. Suamiku do Tuhan dang bui. Au dohot Tuhanido. Alai. Ala adong do nahu haholongi. Dohok manian. Nasida. Rak perjabar di hangoluas sugut. Imajo taringot tu parningotan na modding. Turpukon. Si Daniel ima na poso ni debata. Panurirang natar pasu-pasu. Dilehot debata tu ibana panatapan, pamerengot tujulo nakpeso heamasa. Dakkiamasa dope alangay pataridahot debata tu ibana. Jala di padan narubi dopeon. Imana di guari pangukapon atau wahyu. Belum terjadi tapi Tuhan telah memperlihatkan apa yang terjadi di depan. Taktu sudah jolmei di pataridahot debata. Molo di Turpukon tu si Daniel. Molo di padan baru tu si Johannes. Di Pulau Pak Mosimana di Beregibana ma nakok mijur. Turuan di debata di pataridahon namasa nanang rosugut. Dung itu sinomen sepe di pataridahon debatadoi. Pangukapon diduluk si atas barita. Jong-jong imana di atas batu. Disalip kasih na ditarutungi. Arong do ditolong disalipi batu nabulun. Jong-jong may bana memandang ke lembah silindung. Rura silidung. Tangarong do pinanggo sahala Kristen disi. Titik kinajongjongi ibana. Alay di pataridahod debata matu ibana. Marjongjong ang gereja di rura silidungi. Saya ada pisuarong do pe Kristen. Di pataridahom ma jongjong gereja imana na yang masa di julo ni pakkubasion ni si nomensen. Gabe di do iba nama di hapor siya ito hodoi, hidup atau mati saya akan dikebumikan di bangso Batak. Kita panuli. Ido bahan na dikubur ibana, hobar tu komitmen na doi, dikubur di porsea sigupar. Dipuli ni gereja HKBP sigupari. Arong do disimakam ni keluarga nomensen. Kalau lau hamu merdalani, udo silu honomu mamereng tu. Cinta marpahap-pahana doon peputaw di makam na ipetong doadong dikubur biang na margowar si pakur naholongan rohanion marpahap-pahanan salah satu siap pahap-pahanan na do paluaho di mana siya mara dipakai Tuhani di piaraja di kiloja ibana rosian pangaribuan makubasi sian si pahutar
Itor dilopay dahan na, tapi dang diparrohahon aha na masa, sambil mangaloppa, sambil martapian, tiki martapian ibana adong maparjahat si bulis, mabaherat suntuid dahani. Dungilaw mangan ibana, alani holong erohana tuhuting na, say parjolo do iddahan na, dicapur do ikateri, sisik ni ikat tudahani di leon tuhuting na. Tungi dibereng ibana mamangak kuting na itor menggelepar-gelepar. Mate. Dibalok ko may dahani dihurak tano, ditanom ma, unang dihaisi manuk, unang doho ti marmatean, marragian. Dungi, takpo la marungutungut ibana, ilop pang musiddahan. Dung masak, mangam may ibana di eper, teras rumah. Dibereng akan atorop na marsakap-sakap na roy. Tiyan si hadauan, angguan pergalteng na masinomensenan din na. Tapi di pokuk iddahan na dangagya buwa. Ala naking proses na dangibe. Alay ima panuturion nito hatta, diak kana porsea. Dala rajumat doi, disido huaso hagugon hahomion ni debata, laho mangaramoti na di ibana. Padang mapanatong dah. Ang gorohanin na mamereng nahona rasunanido dialang. Hape dang ibe ujung nga ahama naro. Gabero na sida dohok keluarga na asa tardidi. Gumugo do waso ni demata siyan na hutad dahami. Ay akan na porsea di debatan di sinomensen dang mapad di racun din na. Kaya tardidi mana sida. Di ujung na kemudian di patorang doi kronologisi. Nanang dohono di siak kamanginang taringot tu pamerengan ni akan na porsea di jolo. Boy do di patuduhod debatan tu nasida apa yang akan terjadi. Tongonido na masa tu si Danielon. Dipatudos nakkiningan dalam molo di ayat sada satu ayat pitu istilah taduk nakita bigi ima pataridahon huaso hagugon ni portibi. Di ayat sada satu ayat pitu ni bidon ni turpukon di pataridahon debata namar sigulu do opat harajaon. Namar kuaso di tiki di portibion merebut ke adikuasaan asa gabe bangso na adikuasa asa tuduk tu ibana bangso na asing ima di tiki bangso Babel, Persia, Mesir, dohot Romawi. Omana marsigulut molo di ayat sada satu ayat pitui dipatudos do nasida tu gopul, tu singa, tu babiat. Tangapa na digoari si Daniel bangsoan. Dang. Alay marsigulu ma, masisaokam ma, masisiatam ma, babiat, singa, gopul, beruang. Memang sa akana hinagiot ni rohana untuk merebut kekuasaan. Harajaon. Jadi adong do hata-hata madok gajah masih ugean marbada alai bujak do akalisat. Bodo ta atu siya manginang akaparhuaso saling menyerang, saling menembak, saling membunuh alai na korban masyarakat kecil. Tertindas. Dang adong manarihoni. Dibereng si Daniel may haporsuhon ni bangso Israel litiki ni zaman na panurirang menderita. Marsitaonon, rapar, cacat, bahkan gudang akan na posodo pe
marujung ngulu ka alani akka porangi. Kudang mana mabalu, kudang mana tilahaon, kudang ma naso adong dope sahat rokap na nga pitor marujung ngulu. Adong mana ginawaran na mabalu jongjong. Yaitu si hamu doa manginang mabalu jongjong. Na mabalu jongjong ngamar dong-adongan. Alay dang nikah dope. Salah satu modding. Dari natinggali ima na ginawaran na mabalu jongjong. Acik doi. Ngamber bunga-bunga di rohana, molo saut kami sugut, begini kami bikin begini, begono begini. Nga akka na uli-uli be, apa topu, gotap, so pamotoan. Dampak daripada perang gudang maka nasongoni. Tiadong ma diberi si Daniel, namar sahid, gabi mardalan songoni, tang tartaon na si taon oni, ujung nga gabi mardalan tanpa tujuan. Ima na masa. Dungi di Papua ma nama saon tu akka bangsoi. Bangso Yehuda, Yahudi, marga Juda. Salpudoi sude. Dang manahani akka huaso hagogoon na siya portibion. Natape akka na porsiay mangae. Marsak gok si taunon na alay ganup halak na manahan ro di ujung paluaw ni debata jala taruli di hanguluas sugod alania kamanginang di jauhon turpukod do tuhita manok tong do huaso ni debata naso hea suda do akka arina toktong do saksak pahean na songon itak, obuk niuluna songon hapas na binusur, habang sana songon jilam-jilam ni api, akka podana songon api namar nala-nala. Lapatan na, tung so hatudu sa dohuaso hagugun, doho haburjuan, holong ni rohani debata. Tung hatsit di tao di tiking oluna, kira so marlapatat dui hahat sitoni martibakon akahaulion hadingganon hadameon hasonangan sifat tupal honon ni debata diak kana manahan rodi ujung. Napadua hon tarsurat do di buku panuratan ni debata akka goar-goar ni namangulahon nadenggan dohot naroa. Di surat todo. Guarna doho akkaulonna. Alani akka manginang ido bena tardidi hita guarnai nok tardidi ido sa sitong na di surat to debata di pustaha panuratan ni. Alani unang tagat-tigat ti guar. Ate. Pemahamata apa yang telah dibaptiskan nama di situ itulah yang tertulis dalam buku pustaha di debata. Di sotuk salah goar, sotuk so di jauh guarmu, apa igati, namar gati do. Tibo surhiad do, apa gabe digati. Ah, sona haduk ko si bosurin na kan, gabe digati, do guarna asing. Olo do na puna guari menggati muse. Anggona toras na adong do sejarah na bandibay ni guarna. Si Dangol, Nina, si Linggom, Baima. Asing majo na di papedek ala ni ijasa pagajakku alay anggo di atabi molo ido guar tardidi ido tong nang jauhonoton di penguburan. Ale si Polan. Balai itu tersurat. Sotuk salah guarat tong. Jadi disurati devatado, ahado, nataula. Alani, bamana mahitadah. Puido au
manang administrasi ni huriatta karena keterbatasan silap manuraton anggo debatadak kia silap. Diboto do napatardo nasot di ida portibion apa yang kita pikirkan, apa yang kita lakukan di suraton. Sedang adong nalipe patardo diadupan ni debata. Na mangihut patuluhon saluhut bangso do marsob batu ibana. Dakkolak kalak Jahudi. Dakkolak kalaki. Jala dakkolak kalak Batak. Alai sude bangso. Na porsea tu goar ni de mata ama anak dohotod di porbadia dan yang setia sampai akhir ido paluona jala ido na marsobba tu de bata. Na parpudi marsihoho mahita mamuzi debata na manok tonge. Di minggu ujung tahun parhuriaon los parningota dinamodingon di jodoh hita asa marsihohot mangului debata. Dinas niroha nang arsak niroha pe. Ai nasajol ma ikomate do. Nakiningan nga didok. Nasangap nalea nabalga na mekmet talpudo marujung bedo sudi. Alani molo marujuk kita tapasti homat tonga manginang. On renu nga don ubangi do tu hita ikon edde honot taron takpola guguhian alay diresapi edde kita bedo mangalusi di edde nomor 520 alu mangarari jolo paror kajo. Tudia ho dung mate ho. Unang marisuang basai tatangyak ko dongatta naung jumuloy asasahat tu banua gicang hape hitarang. Ikosurido hitanian. Alani ditiking ulu todo hita mangaradi tu si. Bukwede 520 alu. Tarik jomang tonne. Ede hojo holan ayat sada satu ngasara suara. Tu dia ho dumate ho alusima cepek cepek tikim ujung Ima edetta laus tangyakta dala ido pangiduan molo pemate hita alai tuhanguluan na saliling na maujung na unang matuhamatean saliling na tapikir ma moloro ajalta adong dua pilihan hamatean saliling na manang hanguluan na saliling na do jabbarta. Tapi kirma, tu dia do hita. Dung maruzuk kita be. Amen, martang yang mahita. Mauliate godang di ho de bata amanami na hutad dahami di bagasan Yesus Kristus na upasu-pasuho di hami hatam sadarion. Taruli hami di edde puji-pujian nang hatam epistel nang jamita. Rodi sudi tahe akka liturgis na hupai hutihut hami di acara minggu ujung tahun parhuriaon uhut parningotan dinamodingon. Di buhali hodo hami.
asa luhut hami makaporseai mangarade diri na adong do hutasion hutanauli na pinaulim iganup akkana porsea naung di pada toko roho muse mangalap hami jala deba siat tonga-tonga nami nung ngajumulo masih juluani hami asa rap hami muse dohot ho di inganan na pinarademi. Tuhan asi maroham nagali dohami. Ay patau jala pargugui mahami asa manahan ro di ujung unang marisuang para sinirohaon na nilehommu di hami di tikyon. Ganup na tardiri tuguarmu na mangula ulaon lomo ni roham hobar tuhatam jalan na manahan ro di ujung ido taruli di haluaon na pinatupam. Ang giat matuhan dohot hami marsaulihoni marsiti asi dohot holong ni roham say ramoti hami dungoy asa ingot hami marningot dohot mangevaluasi mangarimangi ngulu nami jungro ajal nami tu dia hami muse. Tuhan tay pasu-pasu mahuriamon na met rodi na magudang naung marumur matua tay jagai ramoti paluas yan ragam ni akka hamaolon molope adupan nami akka parukilon say patugu haporsyaon nami asa unang madele hami toktong matuhan say pargugui jala pataw hami laho manalpuhon taonon dohot mangarade tunatal narengro asalomo ni roham mangula di ngulu nami jala huparbuihok kami kurasi hami siyan nasa dosa nami asa talup hami akayanak kommu talup taruli di hanguluan sugot na pinaradem. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pelean tujulo.
Martangiakom mapeleata. Ale debata amanami na di banuagijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseak kami peleanon. Pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata nasian nahinan, jala na mangulu rodi sa leleng nileleng na. Huingot tami sa darion akka namate siyak kami. Naung pajolohot tulabung mo. Dihodo anak kicu ni banuagijang, jala di ukapodoi di akka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa darion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di arisogot. Mauliate maruhanami tuho, ala di tubuhok ko hami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap pami di hanguluan na sorasuda. Dada na madele hami di ari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo ni toddinami. Nung atorop dongan nami naung nialap mo. Tau si paingot do ujung nilak kanasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilak kanami be. Say sungguli marohanami mabahen tiruan nadenggan di akka pinopar nami. Saya pulima namarsak roha dohot akka namatean. Asa unang mangadungi jala madele nasida. Say taiti ma roha nasida mamereng do pagidjang. Say lehon toddim tuhami, asa takas di hati dakkon tuhami, naung doho dohami anakmu, jalapanean di arta na di banuagijang. Say padao maganggu ni roha siyak kami, asahot haporseon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolut kami rura linggoman ni hamateane, molo homur mata nami be. Ukak mamata ni rohanami, asa takas ni ida dalan tuha sonangani. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling. Pargugoy mahami marhite-hite toddimi, asa tarjouhok kami, ale amang. Sahat tutangam mo ma toddikku. Say patiurhian rohanami, asa hobas lakkanami, jala sonak kami laumate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banuagijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaomu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banuagijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sa
mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim.